Salama' kaboro' lako kita sola nasang. Salama' tuo sipakaboro'. Iatonna kumane tama SMP kukilalai bangpa karorian pannang disanga basaki tama, belanna pariama sae. Mandalan tumanta, kassera bulanna tae' lennuran, tae' nama'pariu tau, tae'mo nasilambiran tu dikandena. Iatu kipototo attu kaboro'. Pa iatonna allo Senin malena lenti bembeng mataku Nenek Rikki, sipa'cerita-cerita napa'pappang nakua, kisanga sikapa inde mai. Denna kami tama sumalu kisanga kaboro'. Iate kaboro' iami nasikapua ke manta allo musim kemarau. Tapi nakua pa'pappang tae' namara' bang tu kaboro'na to tabang le. Ianna kaboro' ditama marau' ia dinasu sia disokko. Iatu kaboro' bisa mepatuo, apa bisa duka palango. Ianna sala-sala bisaki' nalango. Jadi anna la morai dikande dipemelo-meloipi jamanna. Kuperhatikan tonna kubitti' pa disosoi dolo. Mangka tu disasa'-sasa' sibitti', mane dialloi. Ianna dialloimo to, kisangamo sikapa to, mangallo sikapa. Marengko to, maleomo dirammei sisanga bongi. Mangka to dibasei. La'bi melo ade' ke wai iatu wai lolong diembase supaya nabawa wai tu mai litena, supaya da'na palango. Ianna mangka to mane dibala ku banua, na dinasu. Batu disokko, liwa' rasa ke dipatama-tamai kaluku. Sampo iatu mamaku pissan, nasanga pa'ampuanna sia pa'anakanna Ne' Samboro'. Saba' ianna morai kande kaboro', ko rampo jo banua, nakua manasu moraka sokko samboro'. Sia ianna den tau lendo', ko nang kaboro' dibenni saba' tae'mo tu barra' dinasuanni. Sikapa atau kaboro' hadir pada waktu dibutuhkan. Walaupun maparri' tu lino, tae' tu wai tapi bisa ia tuo. Bahkan mui tae' na diparallui kemungkinan iate kaboro' nang tuo bangsia tapi ditiro-tiro bangri saba' tae' sia na diparallui. Kaboro' hadir untuk menyambung hidup ketika manusia sedang kelaparan. Rampo umpakaboro'ki. Demikian juga kasih Allah melalui Yesus Kristus datang ke dalam dunia oleh karena kasih-Nya, karena kaboro'na lako kita. Napakaboro'ki iamoto narampo ulla'bak dosata. Rampo ulla'bakki dio mai kamatean dikua tau unnappa' katuoan marendeng. Tomatuangku sia siulu' tu dipakaboro' lan Puang. Iatu pa'basanta dipopenggaronto' lan misa' kada pa'nannungan nakua ma'kalolokanna pa'kaboro'. Kasih yang terbesar. Ayat 13 lan mai Korintus. Na susito torromi rate tallu, apa pissanna kapatonganan, Ma'penduanna kapa'rannuanan, ma'pentallunna pa'kaboro'. Apa iatu ma'kalolokanna te tallu, iamotu pa'kaboro'. Demikian tinggal ketiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Yang paling besar di antaranya ialah kasih. Pertanyaannya, mengapa kasih yang terbesar? Iatu ma'kalolokanna iamo pa'kaboro'. Apa itu kasih? Kasih dalam bahasa Yunani agape. Dari asal kata agapao, artinya cinta tanpa syarat, tanpa pamrih, tidak mementingkan diri sendiri. Susimo kapang te sikapa te sia kaboro'. Hadir di saat yang tepat untuk memberikan kehidupan jika musim kemarau panjang baru datang. Datang untuk menyambung hidup. Tae' natangngaranni tu kalena kumua namanta allo te. Umbara dikua la obo'. Tapi ianna ditiro tu kaboro' justru iari nasiliwa' togo issinna ke mantai. Biasa nasanga basaki tama nakua lessen bangmo tu issinna ke simassai kulla' tu allo saba' ia nadorong tu litak rekke. Jadi marawa bangmo dikali, na diala, na dipotuo. Kasih tanpa syarat. Itulah yang dinyatakan di dalam Yesus Kristus. Dia tidak punya syarat. Kumua pora te tolino, ia ia madosa. Ia ia umpogau' kadakean, kula maleora, kula ussondai la umpassan kayu pea'ta. Tapi karena kasih ini tanpa syarat, nang nakamasiliuki, iamoto narampo unnala maseki. Bayangkan, lahir saja itu adalah kasih terbesar. Kasih Allah bagi kita. Kenna tae' na la ungkamaseki duka Puang na la pada diori kita mate lino. Bahasanya Yeremia tadi masih di dalam kandungan. Tuhan sudah membentuk dia. Tuhan sudah menentukan dia untuk menjadi utusan Tuhan, menyatakan pa'kaboro' lako taunna Puang Matua. Allah adalah kasih. Hakikat Allah adalah kasih. Nakua pengandalanna Gereja Toraja, misa'ri tu Puang Matua. A'gan malesona te misa-misanna Puang Matua, iamo pa'kaboro'. Nasanga basana to rante balla, Allah hanya satu. Hakikat Allah satu-satunya ialah kasih. Allah itu kasih. Hakikat Allah adalah kasih. 1 Yohanes 4 ayat 16. Kita telah mengenal Allah dan telah percaya akan kasih Allah kepada kita. Allah adalah kasih, dan barang siapa tetap berada di dalam Allah, ia tetap berada di dalam Allah, dan Allah di dalam dia. Allah itu kasih. Siapa yang berada di dalam Allah, Allah juga berada di dalam orang itu. Lalu Yohanes 1 Yohanes 4 ayat 7. Saudara-saudaraku yang kekasih, marilah kita saling mengasihi, sebab kasih itu berasal dari Allah. Dan setiap orang yang mengasihi lahir dari Allah dan mengenal Allah. Ayat 8, barang siapa tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah. Sebab Allah adalah kasih. Hakikat Allah adalah kasih. Iatu aganna Puang Matua, iamotu pa'kaboro'. Sipakaboro' tongan siapa di kate? Mipakaboro' tongan siapa raka tu mai balimmi? Apalagi ke denmo matua biasa male senga'mo keru'na to puduk, ke denmo simpo. Ba'tu ia tonna mumura-urapa, mane lan daka-daka cewek, ba'tu cowok, nakua kuporai ia tu to hitam manis. Kuporai tiroi. Tapi ianna matuamo biasa hilang manisnya. Oh, tinggal hitamnya yang tinggal. La mipakaboro' siapa raka to ke malotong namanna motorro? Mipakaboro' tongan siapa raka te mai anak, na kamasean kumi Puang Matua sia ampo. Mira kana lampen tirota di puana. Battu kakuti anakku na tae' nasusi tu anakna tau. Cantik atau anakna tau na tae' kuna cantik te ampoku. Mipakaboro' tongan siapa raka? Lako to mangura, la tamomo te bulan nasanga tau bulan Valentin, tanggal 14 hari kasih sayang. Misayang tongan siapa raka tu cewekmi sia cowokmi? Biasa ngallen coklat tu tau na ban pacarna ke hari Valentin. Payanna terlanjur cinta menampai mite serre di bawani nang la sanga tukang kapang coklat. Hari Valentin, hari kasih sayang, hari di mana kita menyatakan kasih yang tulus. Tapi biasa napelesetkan to mangura, hari Valentine najadikan hari Valentine. Harusnya Valentine, tapi najadikan hari Valentine. Malemi silenten-lenten, na tae' apa nasibali. Budami kecelakaan jo kilometer 7. Arangke majelis gerejomi tu napasiosa, napaberkatimokan. Nusiara ke beres tu sura-surana, iami ke tae'pi nasisanta to nursi, na iapa ma'sengke-sengke. Padahal dia menyatakan pa'kaboro' secara salah. Hati-hati. Cinta beda tipis dengan nafsu. Kalau kita sungguh-sungguh mengasihi, maka kita tidak akan menyakiti pasangan kita, pacar kita. Kita pasti melindungi. Apa yang memampukan kita melindungi adalah kasih. Karena hakikat Allah adalah kasih. Disengke-sengkeangki mani nene'na ampota. Ba'tu boyo'miki sule ma'pa'lak tae' nasadia te mai pa'nasu, tasengkemo. Sibali-balimiki biasa tassu'mo tu mai kada napopa'di balinta. Arangke sengketamo tappopendolo-dolo. Iamo to marawa urusa tanangan dapo. Iamo te la napakanassa Rasul Paulus lako to Korintus kumua ianna tae'mo tu kasih lan kombongan, tae'mo apa dadi to. Rusak tu kombongan sisarak-sarak. Nakuami kuampui nasang to mintu' basa naampui tau, ianna tae' kuampui to pa'kaboro' tae' ia gai'na to. Moi kuampui nasang to mintu' talenta, to mintu' karunia mai Puang Matua, ke tae' kuampui to kasih, tae' bangsia gai'na. Napakaleso lan aya' 3, sekalipun aku membagi-bagikan segala sesuatu yang ada padaku, bahkan menyerahkan tubuhku untuk dibakar, jikalau aku tidak mempunyai kasih, sedikit pun tidak ada faedahnya. Jadi iate kasih iamo te la unnarra' katuoanta, la unnarra' tananan dapo'ta, la umpasikaenoki' ke denni tu pa'enan silenda katona. Rasul Paulus mengajarkan betapa pentingnya memahami kasih di dalam persekutuan. Segala sesuatu yang kita lakukan harus berdasarkan kasih. Oh, tangnga'mi to, ianna den apa la mipokada, den apa la mipogau', den apa la miputuskan, tangnga'-tangnga' tonganni kumua manassa tongan siaraka iate apa la kupokada, iate apa la kupogau', iate apa la kuputuskan, iate apa la kuangkaran. Manassa siaraka kumua payan tu pa'kaboro'na. Pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua. Kasih tanpa batas. Tangnga'-tangnga' kumua, ta' liu kumampu te saba' anu, pamaro bangona ku to. Na mapa'di' liu nyawaku, liwa' maro' tu kada-kadanna. Tae' bang unangga'na tau, narusak bangmo te mai tanananku dan lain sebagainya. Ingat, pa'kaboro'. Saba' nang ia manne te pa'kaboro' tu la dibawa sae lako makatappuranna lino. Iatu mai pengetahuan nasanga Alkitab, nina itu akan berakhir. Miumba susi manarang tae' na lebat ko kaburu to mateki', mate bang siamo. Tapi kasih itu kekal. Makanya 10 hukum itu dibahasakan dalam satu kata, yaitu kasih. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, segenap kekuatan dan segenap akal budimu. Itu yang terutama, hubungan kita dengan Allah. Bagaimana kita menyatakan kasih kita kepada Allah. Hukum yang kedua ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Kamasei tu padammu tolino, susi iko umpakaboro' kalemu. Ianna dinannung-nannung melomo te kusanga tae'mora tang la umpakaboro' balinta. Tang la umpakaboro' muaneta, beneta, anakta, siampota. Karena apa? Iapa le disanga ma'kaboro', susi kita ungkaboro'i kaleta. Kecuali ke denpi tu tau bala-bala bang kalena, ko tau tandai to. Tapi setahu saya orang pasti mencintai dirinya. Na la maliwar ketonnalli sikingkir-sikingkir ke la. Tang nakua kenna menyala abangku. Diallian tu mai baju baru dipake ke tang la dikamasei te kaleta. Kumua dikua den opa na melo tu penampilanta, natiro tau. Nakuai na makan ta' tongan te penatuanna tabang sia diakenna, sia anggota jemaatna. Mane dari luar to. Ianna ponno kasih lan dete, o mandu manyamang pissan tau to. Mane natiroki' nakuai diomo te anggota jemaat jami tabang ni. Na sanga tau demi biasa nako pia muane jami tabang. Kallolona tabang. Rupanya orang tabang itu punya istilah yang menunjukkan siapa orang tabang sesungguhnya. Orang tabang adalah orang-orang yang tulus, orang yang bertanggung jawab, orang yang pantang menyerah. Itu yang saya tahu dari penjelasan kenapa disebut kallolo jami tabang. Pejuang. Bukan pengecut. Na la misoke' la kala berjuang ke tae' tu kasih lan kaleta. Apa tu la perjuangkan? Kapatongananta, batang kaleta, keimanan kita. Dan yang memampukan kita berjuang itu adalah kasih. Kasih dari Allah. Pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua, dolo tu Puang Matua ungkamaseiki'. La dipaturu'i mara te kumua nakaboro'imoko pole Puang Matua, tae' napasalama tu katuoangku. Iamoto la kupopayan duka tu pa'kaboro' lan lingkana katuoangku. Kalau kita sudah kehilangan kasih, akan merusak persekutuan kita dalam jemaat. Merusak persekutuan kita di rumah kita masing-masing. Merusak persekutuan kita lan tondok. Sirukkaki' sangbanuanta ke ta'di te pa'kaboro' lan kaleta. Sia bisa duka urrukkaiki' kaleta ke tae' namandalan tongan tu pa'kaboro', tae' tanannung tonganni lan kaleta kumua inang nakaboro' liu pale Puang te katuoangku. Nakua bahasana Mazmur, Allah sebagai tempat perlindunganku sampai masa tua. Dia meyakini kumua nang la tontong nakaboro'i Puang tu katuoanna sae lako matuanna. Bahkan Dia yang mengeluarkan aku dari kandungan ibu. Yang kusamainna to kumua dadiki' sae tama te lino ko poliu tu kaboro'na Puang lako kaleta. Ia sia napadadiki' la napakaboro'ki'. Mo dibasa nina to kumua Allah adalah kasih, barang siapa tidak mengasihi sesungguhnya dia tidak mengenal Allah. Karena apa? Allah itu kasih. Jadi anna tae' bangmo napapayang-payang pa'kaboro' tu nene'na ampota bisa takuan, Puang kilala siaraka ko den tu Puang. Karena yang tatandaimi ko den tu Puang, maka kita akan menyatakan kasih. Orang yang sudah menerima kasih Allah akan menyatakan kasih itu di dalam kehidupannya. Yeremia pun mengakuinya. Ketika Allah datang memilih dia, mengutus dia untuk menjadi alatnya, walaupun banyak alasannya, saya tidak pasti, tidak. Tetapi Tuhan mengasihi dia, pokoknya inang la manengko. Umpa'pekarebanni tu kada kaboro' lu dio mai Puang Matua. Napakaleso duka lan Lukas nina, ma'pangada' tu Puang Yesu. Umpokadai kumua iatonna manta' mandalan pirang bongi, 3 taun 6 bulanna tae' bangara tu to balu dio Israel, nanai male Puang umpapayanni tu pa'kamasean. Sia mati siapa? Sangadinna male lako janda dio Sarfat. Sia den duka tu to golenan nina dikua buda tu to golenan napataera namale lako Israel umpokadai. Sia umpamaleke tu tau dio. Matumbai nasusi to? Belanna iatu to Israel butung-butung napattoyang tu katuoanna dio mai pa'kaboro' kumua nakaboro'i ia Puang. Napapayanni Puang lako to senga'. Na iatu to dipamondo golenanna nina, Napamanassa Puang kumua nakamasei duka tu mintu' tau, tannia tu Israel mangka. Sia iatu janda jo Sarfat, nakua pissan mura la kumande, natappu tu la napotona, tapi iatonna pa'benganni situang kapa'rannuanan, tae' napura tu ta'pungna sia boka'na, kerangngan tarru'. Bukti pemeliharaan Allah. Jika kita sungguh memberi dengan dasar kasih yang tulus, pasti Allah akan melipatgandakan bagi kehidupan kita. Iamoto la dipamanassa lan katuoanta, susi misa' to ma'patongan, kumua iate inang nakamaseimiki' Puang Matua, napasalama'miki' Puang Matua ullendu'i kamateanna doka ia peata'. Sia iatu Puang Matua inang la tontong duka bang la urrondongki' sae lako ma'katappuranna lino. Saba' dio ma'katappuranna lino, rampo tu Puang la umpapakkanni mintu' tau situru' kapatongananna. Mopa'ki' ke tontongki' sipakaboro', umpakaboro' Puang Matua, ungkaboro'i padanta ma'rupa tau, sae lako tampak tuota. Amin.